Unboxing makeup multifungsi dari From This Island. Min Puan baru aja dikirimin PR package dari brand lokal, punyanya Maudy Ayunda. Wow! Ternyata From This Island baru aja launching Elite Blurring Butter Pot yang multifungsi. Ini bisa dipakai untuk bibir, pipi, dan kelopak mata loh. Dan ada 5 pilihan warna yang cantik-cantik. Selain produk terbarunya, Min Puan juga dapat beberapa produk menarik dari From This Island. Dari lip care, sampai dengan scarf hasil kolaborasi dengan seniman perempuan inspiratif. Siapa nih yang pengen punya produk terbaru From This Island?